ion compact kha izong le ta a imuta ni skip iti nga hei ron mule lol meng che hei link button a pe che ni hei first time user tan a connect thei chuang lo ni a chan chu miron pek to pa a thei lo chana chuan hei hi first time user tan chau o ilei chi a voi khat na ta ni connect do ni chuan hatia JBL ion 1 compact tho hi han soi le ta ila first time user tan nga tinga chang chuna connect thei lo le he messaging nga tinga rin show ze le tiang chi tikha om thina ole khan en chin do ni he ta JBL app sa hang kalu ta chon hi bluetooth kala connect lo bluetooth po kala turn on lo ni ka phone hi JBL ion 1 compact hang ka valu don ta a chon hi I muanga he messaging nga tinga show ze le iti mai theya hei aron show zel na chan hi chini om theya chi khata chuan first time user ini chuan bluetooth hi pair phota avain iti phota ngai avoi ni na tan chu ngai to lowa pakhat le chun henga tinga in show to first time user kan silo ti mai theya pakhat le na chuan apps hi chu device pakhata chau a theya ka review na kha in to thina ta chunga oma apps hi chu pakhata chau hian a theya bluetooth chun pahni in a play kop theya amar chu apps control tur bi khi chun heya controller apps JBL ion compact app bi khi chu mobile phone pakhat or iPad pakhat device pakhat tang chi aman thei wang ni te khin na hi I phone a ro in show ni chuan I thian pa phone amo I phone danga mo iPad amo ein connect mek ti na ein connect mek han ti hian heta ka on to si loi ti mai theya iwa clear out khel ngai clear out kan ti om zia tak chu hei en chin ta ila hatin I chua top hian clear out ini mai lo ala in connect reng ti na heta iwalu tanga heya clear na hi om hi close all ti te te khinna na iPhone ate jana dang de ong chu clear te ni ngamo I clean out clear out I close all angai ni te ni close vekang I close vek to nuwa chau hian device pakata tang khan ilut le thei chawa chon heta tang hian JBL ion compact hi ilu tanga I mu thei to do na ni tuna chuan skip poni la mu thei chong lawa chan chu kalo connect lawa ni chuan power on na hi han en leila ka du lo ka ti to kha power hi hami pani ka ne pakhat zo ka chuan hami power LED ein on thleng hi ka me nga ya hei bi ka chen bluetooth hami te en ula ran phejeu mayang phejeu to chon second ni lek poni se ama 10 second thum vela aro in turn on le mai ni chu second li niang cho delay khop mai ka soi to en digital de woni hetianga troubleshoot dan kan soi hi athara ron chuak vele ezela kan riat lawin ami firmware update wang te po ani anga chun hei muta anga tuna hen ko on reng kha tuna hian link kha miron petachi ani hei power on chi hei kan link don ta link po link thei mi alawani link ka met eng angpon a thei chuang lawani eng ma miron pedu lo hei hi first time user tan chau o ilei chi voi khan na ta ni connect do ni chun hatia eng mai la connect loi a box atangi la chuaka ti hen omani chuan he ta heni lut lenga hei clean out le kher kharang ka ti kha hei hi clean out le lai close vekanga chun he ta heni vakalanga bluetooth connect na hian JBL ion compact kha iwazong le dona iwazong le anga chuan skip itianga hei avoi khat na tur ani awang khan enge iwatiang ti chuan hei aron peng che pair tiang che ha ilo hamiaron chua thlang hi lo ha nga chang chuan second som ma pe che po ni mai the chang chuan second som ya pe che po ni mai the hami pair ti thlang hi ilo ha nga chuan pair hi metang I pair ta che ein pair chuan bluetooth hi hei aron blue mai hi solid blue ni ta I pair to heron vir che ta aron vir to che hian hei aron in link ngal mai ni chu hei hi first time user big ta nani tikhan tuna chuan I control vek thei to ni I control vek thei to amma ero chu hei hi te khin na na heta tang hian iPad tang kan control le mai teng itianga hei hi I clean out lo ani chuan heti topa I chuak ani chuan heta hin connect thei don reng lo ni achan chu heta hian I clear kher I close all angai I clean out ngai I clean out lo ani chuan heta tang I clean out lo ani chuan anti gong zong ba in heta ni connect thei don lo tuna hian om dana chuan ti hian da po ni la ti hian apps chunga ila lu reng ti na hele in connect reng apps khan ala in connect reng awang khan I connect thei don lo heta iPad tang hian kan en chinang on ya hei tun han len connect reng ti na I lu ta ron lu ngal mai ni ole hei hian kan en chin do ni hei iPad a hen kan lu tanga JBL ion 1 compact ka lut ta chuan hei skip tur ka ti thin kha kan skip anga chuan setting a lu drop min ti ta
bluetooth on ro min te bluetooth ka on don ni ole bluetooth ka on don ta a athar ve elani ria wang khan voi khat ma connect lo na la ni wang khan bluetooth hi second thum veli metanga a flash ta hian bluetooth aron zong mu chiang hetia I nga ka ala mu lo ni chuan bluetooth hi I off anga I on thaliang he flashing ati mega ta han JBL ion compact chui mu ta ni I munga I connect kher ngai I connect a hei po hian bluetooth a connect a mobile phone hian hei po hian bluetooth a connect to ni nidanga chon bluetooth connect nidanga chon hei bluetooth connect mi alo pon hetia voi khat amu to ni chuan bluetooth connect kher lo pon app sa lu the ni chuan heta ka vale lenga app sa khan ka vadu thale do na ni hei poi ate lu that lia hati hele in show tho hin mem these apps work with JBL Uan 1 compact only ati hi he an show zeleni chuan a chan chu ngati nge ti chuan he ka phone zo ka khan he kala clean out lo kala close all lo ni tian ka met topa ala in close lo ni ala in close mi alawa tuna hian ka close don chi ata ni he ka close chi anga vain ti khan JBL Uan compact ka mang to lo ka close all chi ti hatan hei link na aron pe chi ang che ti khan I link thei chau heta khan I close lo ni chuan ta hian link na pe lawang che chuan achang chuan link na ape hal mai lo ni hetia a heng de urenga hai tuna chuan ta ni ti thei che ta ni heta ka connect to ta ni ka connect to ta o tan ka mobile phone tanga control du jok ma se bluetooth ta tanga play thia heta tang pa play thei thawania amma ero chu heta tang hin apps in ilut le du ani chuan te khin na na ion compact kha izong le ta a I mu ta ni skip iti nga hei ron mule lol meng che hei atitlat achan chu heta ni la connect me ka ni heta I connect me ta a heta hena mu thei mi alo ta ni a mu thei lo chuan ka soi to angin app si chu device pakhata chau aman thei awangin hei hi enta ula hei hi met bo po ni la ala in connect reng tho ni ala in connect reng tho achan chu I met bo me ya ila clean lo ni ila clear out lawa hei hi iPad a chun iPhone iPad le iPhone vela chun double ni ta hei len connect ti na hei kha I clear out photangai I clear out chi atia khan heta hian link ron pe me yang che achan chu clear out kher ngai ka ti kha chuan I link thei chi hei ti hian ti kha om da na ni khatiang po a thei chuang lo ani chuan te khin na na heta tang hian control ka tum vele anga a thei mi adon lowa ka soi to ngin hei hi thil om thei pakhat le chu heta hian heroin peta heta ka connect mek wang ani ta ni heta ka connect hi tu na hi tia ka off top hian hata len connect a amara chu hemi I clear out to nu po heti thawal omani chuan heta hian ama hian I clear out vele ngai te khinana hei ka clear out vek to nu po hei tin la om rek ani chuan I double click anga chuan hei hi I clear vele ngai I clear nga heta po ka clear to a heta po clear to ni engmam to lo chut ilu that le nga JBL a ilu thale nga ta chi khan skip imetanga chuan link aron peta che tani control thei to ni chuan hi tuna karon show cho hi first time user ta ni a tuna first time user ini to lo ani chuan tuna hian hi bluetooth in ko connect du kher lo phone pahnia tangin phone tang pahnia tang connect jok don iti chuan hi bluetooth connect lo pon mixer hi imang thei ani amar jo first time user ilei thar hlok ani chuan ilei thara khan he bluetooth hi me avoi khatna apa khatna chuan me khera ngai lo ani apa ni na zo kha chuan hi alo ilo connect to a mobile phone ne ilo connect to ani chuan hi second ni vel solid blue ni nga second ni vel me chuan pakhata ni connect le the tu na hian hian MP3 te la te play don ta la play thailo control cho I control thaita bluetooth kha ka connect to lo wangin app sa ko connect a ti hian mobile phone pani a bluetooth connect nga mobile phone pani ta khani play nga hi chu ati rin na le ati soina tan che khani control don ani ti kha kan soi le duwa khatiang po a ala work thailowa skip mi alawa a tha thai thlot lo ani chon factory reset kha angai ti na ni a hamia chung hi I click ani chuan factory reset dan kha ifa muang o kha zong kha ni kan channel te iron len lu thina wangin kan lom tak set ani ti kha kan soi le du ni kalome